Dans le pays de mon enfance, les premiers mots que j'entendis semblaient sortir de mon innocence. C'était ma mère, toute heureuse, qui me fredonnait à mi-voix une simple et douce berceuse. Je ne dis pas droit de chez vous. Et mon cœur est tombé. Gaston. Dans les temps que j'avais avec tous, on ne voyait jamais de haut pif, je ne voulais pas en foutre un coup. Je m'en sauve à faire des camélias. Dénicher les nids des buissons sur l'orier en bégrant des murs, qui me balbouillèrent toute la figure, au lieu d'aller apprendre des leçons. Si bien qu'un jour, j'étais en classe, tombé de haut, son premier, le maître me dit, en se levant de sa place, on verra à mal tourner. Il avait dans les ondes, notre maître. Cet homme-là, il fait me connaître par cœur. J'ai toujours voulu faire à ma tête et ça m'a pas fait. J'ai toujours aimé vouloir être libre, comme du temps que j'étais enfant. J'ai pas pu tenir un équilibre dans une place, dans un atelier, dans un bureau. On y fout pendant l'enjeu de toute la journée. J'ai enfilé la mauvaise route. Oui, je suis un gars qui m'a sauvé. À cette heure, tous les copains d'école, essaient jusqu'à perdre un l'ABC et que putain, les bouts de bureau, ils sont cassés. Et bien cassés. Il y en a qui sont clairs de terre, d'autres qui sont comme les épiciers, d'autres qui ont la protection du maire pour avoir un poste d'employé. Ça cesse vivre comme moutons en plaine, ça s'est compté pour raisonner. Je pense que quelquefois, ça me fait de la peine. Oui, je suis un gars qui a mal tourné. Puis plus tard, quand ils seront en âge, la barbe venue, leur temps fini, ils verront à se mettre en ménage. Ils s'apporteront un bon kiné, ou ce qui viendra nicher le 20 mètres avec une femme devant la douée. Ça doit être bon de la femme honnête. Il y a que les putains qui veulent m'anouer. Ça se comprend, moi j'ai pas de rente. Personne n'a une dot à me donner. J'ai pas un métier d'enfoncement. Moi je suis un gars qui m'a tourné. Ils seront bien vus par tout le village parce qu'ils gagneront pas mal d'argent à faire des petits tripatouillages. Les judices des pauvres gens. Ou bien à licher les derrières des grosses légumes, des hauts placés, et quand à la fin de leur carrière, ils verront qu'ils ont pas assez volé, liché pour plus rien faire, et bien tous ceux qui auront été grugés diront, au moins ils ont fait leurs affaires. Moi je serai un gars qui m'a tourné. C'est égal. Si jamais je retourne un jour reprendre l'air du patelin, parce qu'à mon sujet les langues tournent, ça en est comme des roues de moulin, eh bien, il faudra que je leur dise aux gars qui réseau établi qu'on pataugeait dans la bêtise, la bassesse, la crapulerie, comme des vrais cochons qui pataugent. Il faudra que je leur dise j'ai pas mis le nez dans la pâtée sale de leurs auges. Et que c'est pour ça que j'ai mal tourné. L'école. Les pions, maquineux, sont déjà par les chemins. Et dans leur mallette de grosses toiles bleues, qui dansent et berlancent pour leur tapant de télé, ils portent des livres à côté de leur pain. Le matin est joli comme 36 sourires, le soleil est doux comme les yeux des bêtes. La vie ouvre aux pions son grand livre sans lettres, où se complate sans la peine de lire. Bon, les pauvres livres que ceux des malades sont seulement pas foutus de vous entrer en tête. Et dans ce livre qui est là, il y a quoi ça dans le cœur? À ça dans le cœur, on viendrait des hommes, méchants ou bons, n'importe pas comme, mais vrais comme la terre, en friche ou en fleurs, le soleil qui fait vivre ou la foudre qui tue. Et franc, aussi franc que la franche nature,
Et tu auras fait la plupart, tu vas pour sortir tes champs de sable et de luzerne, lisse comme une prison, haute comme une caserne, l'école. Et toi, Dieu, qui leur bouche le chemin. Mettez l'école et fait mettre l'Andrion, et vire à leur tête comme un général. Retenez la base, stiquez votre main. Ça, c'est pour le cogner au métier de troufion. On rentre dans la classe où s'il n'y a plus de bon Dieu, on l'a remplacé par la République. Dessus son estrade, le maître leur explique ce qu'on y a expliqué quand il était comme eux. Bien. Sortez votre cahier de morale, instruction civique, écrivez la date d'aujourd'hui, la nouvelle sentence. Il faut aider. Et écrivez. Il faut aider. Il faut aider ces vieux. Il faut aider ces vieux parents quand ils sont dans le besoin. Antoine, qu'est-ce que tu regardes par la fenêtre? Tu peux répéter la sentence? Il faut essuyer ses vieux parents quand ils ont fait leurs besoins. Deux! Quand je pense que c'est pour des abrutis pareils qu'on a voté la loi Jules Ferry. Il leur compte en vieux les tirer de l'histoire. Et les tueurs n'entendent que gloire et victoire. Il dit que le travail, c'est la liberté, que le peuple est souverain, puisqu'il peut voter. Les lois qu'instrumentent nos bons députés sont respectables et doivent être respectées. Il faut payer l'impôt. Si, monsieur, j'ai envie. Non! Parce que ça vous arrive trop souvent. Il veut démontrer par là aux enfants qu'il y a des règles pour tout, même pour la vessie. Et qu'il faut les suivre déjà dès l'école. Il pétrit à même les petites cervelles molles. Il travaille une fond têtue d'une carotte. Il verse son encre rouge sur les fraîches menottes et monte, fouéreux, au sortir de ses bancs. Les piaux sont plus bons que ce qui les attend. Ça fera des conscrits, les jours de révision, traînant leurs drapions par tous les bordels. Des soldats foutent au bout des canons, si peu que les gros, et il y a de la querelle. Des bûches en gris, autant des machines. Pousseux de bulletins de vote et crachent d'impôts, des cocus devant l'église et la louée, qui baveront aux lèvres des pauvres compagnies. Des honnêtes gens, des gens comme il faut, qui crèveront, serrant le magot d'un bas de laine. Vous voyez des étoiles qui fleurissent au ciel, et l'avril en fleurs, au fin bout de la plaine. Lui, le vieux maître d'école, au fin bout de ses jours, aura les cheveux blancs d'un déclin d'âge pur. Il sera en sa règle estime de tout pour, et touchera les rentes du gouvernement. Le vieux maître d'école ne sera pourtant qu'un garant fait devant la nature. Le chant de l'avion. Matin, quand j'ai cassé la croûte, je prends ma blouse et mon pot de zion, et mon berzouet, et puis en route, je m'en vais comme un ourson de Dion, entraînant ma vieille patte Kirching, à force d'aller par mon parvio. Je m'en vais piocher mon quartier de vigne, qui est à côté du champ d'avion, qui est à côté du champ d'avion. Et là-bas, tandis que je m'esquinte, à racler l'herbe autour des sens, que je souffle ou ben que je quinte, pour gagner le bout de pain que je n'ai pas. Je vois souvent passer dans la plaine des tas de gens qui braillent comme des vieux. C'est un bon bout que l'on emmène pour l'entarer dans le champ d'avion. Pour l'entarer dans le champ d'avion.
J'en ai-tu vu depuis le temps que je pioche? J'en ai-tu vu de ces enterrements? J'ai vu passer celui du petit mioche, celui du vieux de 80 ans. J'ai vu passer celui de la pauvre fille et celui du gosse au bord de l'oiseau. Et puis ceux de toute ma famille qui dort ma star dans le champ d'avion. Qui dort ma star dans le champ d'avion. Bien douce, paysan comme le riche tout comme le pauvre paysan. On les a mis à plat sous friche. C'est plus du fumier à présent. Du bon fumier qu'engraisse ma terre et rend meilleurs les vins d'Ouvion. Parce que c'était propriétaire d'une vigne, un contre, un champ d'avion. Une vigne, un contre, un champ d'avion. Après tout, faut pas tant que je blague. Ça m'arrivera et tout ça. La vie, c'est un arbre qu'on élève, et je serai la branche que la mort coupera. Je passerai un au soir comme midi, tandis que chanteront les petits moyens. Et quand on me trouvera dans la vie, on m'emportera dans le champ d'avion. On m'emportera dans le champ d'avion. Non, vieux gars, là tu prends de l'âge. Faudrait avouer à caser. Tant qu'à faire, faut pas qu'au village. Parce qu'au village, faut trop masser pour gagner sa chaîne de vie. Dis donc, vous n'avez pas envie? Si j'étais tué, je le mettrais curé. Votre père, qu'est-ce que c'est? Tu ferais tes classes au séminaire? Ou que notre châtelain qui est ben des veaux, t'entretiendrais à ne rien faire. Et tu boufferais de la tête de vieux. Du poulet rôti toute la semaine. En songeant que les pauvres mangent à peine. Si j'étais tué, je me mettrais curé. Et puis, quand tu aurais la tonsure, tu auras de te réjouir au patelin. Où ce que l'existence nous est si dure, elle te serait agréable à plein. Tu mettrais du foin dans tes bottes, avec les sous des vieilles bleues. Si j'étais tué, je me mettrais curé. Mon Dieu, j'ai très grand plaisir, parce que et puis après, tu confesserais le monde du pays, et dans le tas des brunes et des blondes, il y en a quelques-unes. Tu sais, je dirais, si je m'étais tué, je me mettrais curé. Et puis en plus, là, essaie de comprendre un peu. Tu serais pas vu par tout le village. Monsieur le maire, il serait bien avec toi. Et je profiterais de cette bonne fortune pour m'amener à un chemin de chez moi. Bon, donc, fais ce que tu veux, je force personne. Et voilà un bon conseil que je te donne. Si j'étais toi, je me mettrais curé. Amen. Il a poussé du poing dessus le ventre à terre. Les poules font rondiner au pommier des encres. Il a poussé du poing sous les pans des banquières. Et les tétons rondinasteurs la plein concert. Toutes les filles de 16 ans se sont senties pisser en regardant par la plaine épier des blés vieux. Au soleil, le col des côtes rouges avec le lapio qui fait bouillir le sang comme une cuvette de septembre. Les chatouilles du Hall courent sur leur chemise de fer. Quand les gars qui passent en revenant des champs, à simple cœur tacté comme un moulin à vent. Il n'y a pas à dire qu'il est temps, il est grand temps.
Des vieux farmiers qui vont vendre leur taureau à la foire, on apprendront les accordailles à s'entrelouer. Disait non, mais Jean-Pierre, là, votre fille qui est en âge, j'ai un gars, et j'ai tant d'arpents de terre au soleil. Qu'est-ce que je compte lui bailler pour le mettre en ménage? De plat, le marché bien, pour tout le monde boire une bouteille. On fait une famonette, on ne faut pas davantage. Oui, mais faut le faire. Faut-il encore prouver de le faire? Il lui gasse les loués, les souillons, les vachères, celles qui font que le pain et 4 paires de sabots par an. Celles qu'on vient à compter pour tous les parents, c'est là. On peut attendre longtemps un épouseux. Attends, on parle de la coiffée Sainte-Catherine. Attends. Mais comment voulez-vous qu'elle fasse, mon Dieu, empêchez-vous un peu de fleurir les aubépines et les pinsons chanter du joli cœur de mai. Celle-là, chercheront l'amour d'arrière des sentiers. Il y a des lurons qui besognent au métier à lit blanche. On se fait bien quelques galants en dansant les dimanches, et puis pouf, bonsoir, ce que l'on est comme souille, laouette au bout d'ailleurs, on se sent les violents, on se fait soigner, on se met, les pistons qui poupent, et sous le lumièrement de deux bras qui vous roulent. Comme une chair à faire, dans les froids qui sentent bon. Quelques mois après, il y a déjà de la barbelée. Vous faites des charnissons et des petits brins d'écueil. Faut entendre clabauder sous les flammes des javelets, les vieux bonshommes gâteux, les vieilles femmes dégueules. Est-ce que tu vois ce que je vois? Mais vous allez, tu vois pas? La colline! La colline? Oui, la colline! Eh ben, ça fait enfler. Oui, le salaud! Ça crie là. Oh là là. Oh, le sadier. Et les pauvres méchantes choses qui ne décessent pas d'enfler s'en vont au long des champs jusqu'à trouver une nacelle leurs innocences tombée un soir au clair de lune. Les galants sont partis plus loin, la moisson faite, après avoir, au cabouillot, payé leur dette. À faire qu'elles songent, le front penché sur la devantière, et les 2 yeux virés vers les trous des ornières, leur ventre est là qui tient tout le mi-temps du foyer. Au bourg, les vieilles auberges vésoument des cris de rouliers, qui parle d'elle en torchant les blés noirs de giblotte, vend l'église à Marie, qu'a conçu son péché. Leurs noms sont écrasés sous les langues des bigotes qu'un malin petit vicaire fait pécher sans construire. Des conscrits, qui gouaient pas il y a un brin avant de faire, attaché pour le trésor, racheter des casernes, les 10 des blagues dans le nord, bien goûter de chez nous. Sacré garce, va, pour la un parancier aussi gros. Ça fait comme les vaches, contre le manger de l'isard. Ou bien, c'était un cacusio qui les a piqués. Retournement pendu, les filles au ventre gonflé. Un beau jour, attendant leur billet de chemin de fer, ils s'affraient les putains, arrivés à Paris. Allez, tu vois comment c'est? Allez, les gorgandines, vos yeux ont l'attirance comme l'eau profonde des puits. Vos lèvres sont prisées plus cher qu'un kilo de ligne. Les pointes de vos tétons, mieux que votre cœur, votre esprit, vous frayeront un passage au travers des mépris. C'est votre corps en amour qui vous a foutu dedans, c'est sur lui qu'il faut vous arriver à cette heure. Il reste aux filles perdues pour regagner de l'honneur que de se frotter ventre à ventre avec les honnêtes gens. L'honneur tient dans le carré de papier d'un billet de 1000.
Allez, les gourgandines par les quatre coins de la ville. Allez, foutre sur la paille les beaux messieurs dorés. Mettez le feu au torchon, au mi-temps des ménages. Faisez semaille de peine et de mort sur votre passage. Allez, les gourgandines, au fond de votre mauvais sort. Allez, les gourgandines, œuvrez aux tâches du mal. Soyez bien méprisables pour que l'on vous adore. Et si vous ne pleurez pas sur une couette de pédale, ou sur des banquettes rouges, des maisons à lanterne, vous pourrez toujours radeber au village en portant tout le butin de ceux qui nous gouvernent. Vous serez des dames à qui on donne un certain ordre. Vous tortillerez du cul dans des cotillons de souhait. Vous aurez un chalet, des eaux et des bouées. Vous appellerez Villa des Roses ou des Pervenches. Le curé viendra chez vous gueuletonner les dimanches en causant de ça et là, de morale et de tapeau de problème. Vous rendrez le pain béni quand c'est que ce sera votre tour. Aux écoles communales, vous offrirez des prix. Le 14 juillet, vous aurez bien hérité de la patrie, car c'est vous qui aurez mieux pavoisé de tout le bout. Vous serez peut-être même encore plus considéré que le maire dans la commune. Et quand c'est que vous mourrez, oh, combien qu'on vous regrettera. La musique, les pompiers suivront votre enterrement. Chaque côté de votre convoi, il y aura des filles en blanc qui porteront des cierges et des bracelets de lilas. Vous serez une sainte montant vers les demeures divines. Allez, en attendant, allez, gourgandines! Mais oui, j'arrive! Ah! Oh, mais ce qui est m'énerver, c'est une geste de femme. Mais oui! Puisque je te dis que je vais te sur le pas de la porte, mais fous-moi la peine de te... T'arrêtes maintenant, hein? Je suis là, je suis pas de la porte. Et la pause syndicale, les petits épiciers. Hein? Qu'est-ce que t'en fais de la pause syndicale des petits épiciers? Là, 3 ans que je me suis marié. Parce qu'il fallait bien que je me marie. Faut une femme, hein, l'épicier, pour tenir son fond d'épicerie. J'en ai pris une. Quand j'ai quelques sous. Et vieille. En pouvoir être ma mère. Mais bouchette rose et yeux doux valent moins qu'un bon bas de laine en affaires. Pasteur, après la recette du jour, quand je me couche comme un con auprès de ma femme, que l'amour, mon lit me fait l'effet d'une tombe. Et dire que je me bute à chaque pas dans tes petites brunes jolies blondes. Mais rien que de me voir leur causer bon, ça pourrait faire clabauder le monde. Cette vieille qui me fait horreur, pas moyen de me séparer d'elle. C'est comme une pierre que j'ai sur le cœur et qui m'empêche de bouger de l'aile. L'affaire Cornette, en vérité, oui. Ça serait mal vu par la pratique. Et si je venions à nous quitter, qui c'est qui tient derrière la boutique? Ça va, j'apprends. Ouais, j'apprends. Ah là là, t'es fan. Oh là là, il dit des grands gars comme il faut, et les jeunesses qu'on Gaston. Chef-lieu de canton, compte 3000 hommes, et guerre avec. On peut pas y péter sans tout le monde en terre sainte. La moitié du pays moucharde aux choses de l'autre, et les vilains coups d'yeux pondent les méchants coups de bec. Pourtant, sur les vieux murs, noués comme l'esprit du bourg, la belle saison fait faire lancer les giroflées.
Pourtant, dans le bourg de sournoiserie et de mauvaiseté, il y a des gars et des filles qui sont dans l'âge d'amour. Là, comme ils font, comme ils s'aiment. Les galants viennent, après l'ouvrage, par les rues, parce que leur belle cause. Je suis devant ma fenêtre. Un pauvre sourire qu'un peu. Alors bonjour, Vincent. De grosses pivouines de honte qui éclatent sur leur visage, et c'est tout. Ils font point marcher. Divertissement. Rouet qu'on tourne là deux pour filer du bonheur et qui reste entre eux comme un rouet sur leur rouet. Parce que le monde est le monde. Quoi qu'il dirait, Seigneur? Vous n'avez jamais vu le monde dépecer un coup? Les écouteurs ont pris en effet un vieux jour et sur la place publique, on sortit une messe, un petit groupe. Vous n'avez jamais vu le monde braver sur l'amour? Alors, les filles renfoncent les envies qui les rouagent, prenant tout bas le désir qui pique dans leurs pieux blanches, comme les aiguilles d'acier, dans la blancheur du linge, et les gars filent sans bruit par le train du dimanche, car la ville est pas loin, où ce qu'il y a la garnison, la préfecture, le marteloué, le tribunal, la ville dans la ville, ce qu'on trouve des maisons. Vous savez, des maisons. Rien qu'à cathédrale. Donc, les gars butent au nid des tendresses à bon compte. Un gros chouette éguché au bord du numéro. Les petits agneaux, on paye tout de suite, après on monte. Les grues à creux. Non. Faites-nous d'abord le petit cadeau. Et les corps évangères étant allés bien loin, ce que les filles de chez eux vous donnaient pour rien. Puis, les boutons se dévient. Et comme chemise échue, devant leur corps usagé par le frottement des rutes, devant leurs tétons, mollasses comme des blancs fromage mou, les gars songent. Et ils doivent se dire dans leur sonnerie, il y a des bioflux qui se partent dans les enclos de chez nous, il faut que le calvaudin après les pommes pourries. Enfin, les pauvres femelles entrent dans les bras des morts, comme entrent dans les dimons, que de pauvres juments fourbues. Et puis, les bras casse-tous, Bastille, Cassandra, pour charrouiller les autres vers la joie qu'elles ne trouvent plus. Mais elles, quand on y songe, comme elles se rendent vanaises, les mains claires du bourg, les Touénons, les Thérèse, si elles pouvaient toutes être là, pour le quart d'heure, à la place des gotons de la ville, tristes seuls, victimes honnêtes du monde, là, ils crucifient les vierges et les putains au nom de la reine ouvrage. Mais quoi, les affaires faites, les gars soudain se dévalent vers le pays où ce que les attendent leurs amis. Ils dévaleront souvent. Ils attendront longtemps. D'aucuns viendront avec du poison dans les veines. D'aucunes dépériront, comme les giroflées viennent à mourir à beau jour de la sécheresse du temps. Puis, sur le tard, avant de leur céder le fond de boutique, les vieux disant « Fille, te ferais un bon gars. Mon gars, te ferais une femme pour servir la pratique. » Ils s'uniront avec tous les gars. Vive la mariée! Blessa depuis longtemps mûrs, continueront leur chante. Après longtemps d'égarmillages, ils feront l'amour, ayant dû remettre à demain ce qu'ils pouvaient faire quel jour, à cause du monde qui ment, jusque dans ses proverbes. Et ils viendront eux-mêmes ce monde au cœur infect, qui fabrique les enfants pour
On vient lui faire sourire. On vient la saison des giroflées brûlées dans le Nichambourg de 3000 ans. Et Kirk. La paysans qu'on fait vendange. Les bien souhaits qui pissent le jus. On travaille, on porte les grandes. On peut sarler le vin dans les fûts. Le vin, ça met des moignons qui chantent dans les chœurs et dans les sarvions. Et moi qui ne fais que de boire de l'eau, je me sens dans les bouillons du ventre, comme des grenouilles qui font coin. Je voudrais bien le foutre sous les vins. Tout le monde est sous sur mon passage. Mais même monsieur le maire, qui vient de marier 2 bourgeoisios de l'environnage. Et même tout monsieur le curé, qui a vidé autrefois son calice. En voilà les gens qu'on l'air heureux. Ils se tiennent la main, et le bras entre eux, ils s'éteignent, ils s'embrassent de tous les côtés, au nom de la fraternité, et là, les gueules qui s'aplatissent, comme les étoiles du chemin. Les bains de foot sous les pieds. Allons les hommes, allons mes frères, allons, avancez-moi un verre, je veux fraterniser avec vous, je veux oublier toutes mes misères en trinquant et buvant des coups, avec les grands, avec les gros, je veux aspicier mes idées rouges et noires qui bougent dans ma caboche de gueule de fou. Je vais vous voir, et vous voir tout en rose. Et croyez que si j'ai mal vu les choses, c'est peut-être parce que j'étais pensé. Alors, les hommes, alors, les frères, je veux prendre une cuite à tout casser, et soir, couché dans un fossé, en m'accotant à pierre, en cuvant mon vin tranquillement, je me rappellerai peut-être la prière que je disais tous les soirs dans le temps. Le bon Dieu et toute sa bricole, et la morale au maître d'école, propriété, patrie, honneur et respect au gouvernement. Je trouverais peut-être qu'on a tort de vouloir se carrer contre son sort. Que le monde, il peut pas être sans misère. C'est des gros chiens qui mangent des petits. Comme si je prends tout le temps sur eux. Je me rattraperai dans le paradis. Allons les hommes, allons les frères. Je vois bien, j'ai pas le droit au pain. Laissez-moi le droit à la chimère douce, des soulets de faim. Quoi donc c'est que j'ai appris dans le boule? Tu veux faire comme ta cousine Rose? Ça te démange donc tant que ça, l'amour? J'en ai assez que tout le monde en cause. Si c'était un pied au parti, mais je m'en foutrais, moi, que tu sois promise. Avec ça, t'es pas l'autre. Je veux pas, et je veux pas que tu te mettes. À ton âge, c'est pas ce qu'on fait. Ça mourage de Paul, de Pierre, sur le coup, ça vous fait de l'effet. 3 mois après, on y pense guère. Quand le divertissement est passé, on voit qu'on a fait des bêtises. Il est bien temps de le rattraper. Je veux pas. Et je veux pas que tu te maries. Puis te marier. Avec un fou. Il est quasiment fou, ce dictaine. Le malheur, c'est qu'il n'a pas de sous. Il n'a pas idée de ça tout de même. Prendre un feignant, un propre rien, et pour payer sa feignantise, il faudrait peut-être que je vende mon bien. Je veux pas. Et je veux pas que tu te maries. Il n'y a pas un gars plus mal foutu. Il a des pattes à toutes tortillées, comme l'âne à Firmin qui est fourbu, et puis il foutrait des brûlés. Parce qu'il est méchant à ce qu'on dit. Et c'est quoi?
de belles marchandises que je voudrais à Stavoberdy. Je veux pas. Et je veux pas que tu te maries. Et un gars qui a été à Paris et qui a connu des tas de Freuden. Doit y en rester quelques petits souvenirs. Mais t'as vu que c'est pas de la viande saine. Mais ce serait un crime de te donner, toi, de la praline, la friandise, et pour te faire empoisonner. Je veux pas. Je veux pas que tu te maries. Quoi que tu dis? Il vient d'hériter. Hériter de sa tante Honorine. C'est ça que j'entendais chuchoter. Oh, il est donc crevé, la coquine. Et le gars, il serait riche à présent. Oh, ben c'est drôle comment on fait des maîtrises. C'est que ça demande du réfléchissement. C'est tellement grave pour que tu te maries. Sans attendre. Une fille, les bruits, tout l'attirail. Un chouette affaire. Mais c'est pas un si mauvais choix. Et si ce gars-là vit sans rien faire, c'est que ça doit être un gars malin. Aujourd'hui, faut pas tant de franchise pour arriver au bout de son chemin. Je dis pas que je veux pas que tu te maries. Mais il a bien fait, va s'amuser. Mais quand on est jeune, faut jeter sa gourme. Et s'il faut pas en accuser, ben faut pas arrêter un gars de chourme. Tiens, prends ta mère. Je vais lui demander. Je comprends, il faut qu'on avise avant de tout à fait t'accorder. C'est tellement grave, Maryse. Et oh, la petite fille, si, jette ta gueule. Ça réfléchit. C'est pas elle sans un autre. Hein? Oh. Un gars bâti, intelligent, orgueilleux, jamais malade, qui a des terres, et puis qui a de l'argent. Un bon gars, gai, doux, point maussade, ou envie de le chercher, t'as raison, et que ton amour fumelle l'attise pour le ramener à la maison. C'est tout de suite qu'il faut que tu te maries. Gaston Coutet, conseil de révision. Je suis à poil et cependant, je ne suis pas chez ma voisine. Sur moi la toise en descendant, fait un bruit de guillotine. Et j'entends ce sacré major, être doux comme le tonnerre, qui me palpe et me palpe encore, un geste de vétérinaire. Alors, sans bouger le sourcil, je me dis pendant ce temps-là, si tu n'as pas vu mon cul, le voici. Si tu n'as pas vu mon cul, le voilà. Si tu n'as pas vu mon cul, le voici. Si tu n'as pas vu mon cul, le voilà. Le gaillard n'est pas trop mal fait. Il a même une bonne tête. Comme au comice, le préfet admire aussi la belle bête. Et j'entends ce sacré major louanger aussi à son aise un tout autre endroit de mon corps, objet de gaieté bien française. Alors, sans bouger le sourcil, je me dis pendant ce temps-là, si tu n'as pas vu mon cul, le voici. Si tu n'as pas vu mon cul, le voilà. Si tu n'as pas vu mon cul, le voici. Si tu n'as pas vu mon cul, le voilà. C'est la croix autour du mouton. Il a dit bon pour le service. Un sergent pas écrit mon nom sur la liste des sacrifices. Et l'homme aux manches de velours, même quand on est militaire, faut pas vendre la peau de l'ours avant qu'on en ait mis à terre.
Alors, sans bouger le sourcil, je me dis pendant ce temps-là, si tu n'as pas vu, mon cul le voici, si tu n'as pas vu, mon cul le voilà, si tu n'as pas vu, mon cul le voici, si tu n'as pas vu, mon cul le voilà, là. Oh mon Dieu, que d'affiches sur les portes des grands. C'est-il qu'il y a encore un baladin le dimanche qui danse sur un cordio au milieu de la place? Mais non, c'est point ça! C'est tantôt on vote à la mairie. Et les doux noms qui flûtent sur le dos du vent qui passe. Dévouement. Intérêt. République. Patrie. C'est le peuple souverain qui lit les affiches et qui les applique. Les électeurs s'en vont aux urnes en se l'engorgeant. En route, allons voter, très bon Dieu, les bonnes gens. C'est nous, je te le raster, les manchins de la charrue. Je peux la faire aller en dia ou ben en eu. Pas d'abstention. C'est nos idées qui nous appellent. Profitez de ce que j'en suffrage universel. Il y a M. Chose et il y a M. Marchand comme candidat. Les électeurs n'ont pas les mêmes parts de lunettes. Oui, je voterai pour Striac. Ben moi, je voterai pour. C'est une foutue crapule. C'est honnête, c'est un cocu. C'est vrai. On dit qu'il fait élever son gosse chez les curés. C'est un rouge, c'est un blanc qui crie les électeurs. Les aveugles se chamaillent à propos des couleurs. Oh, c'est un tel qui est élu. Les électeurs vont voir, d'aucuns comme à la noce, gagné les doigts dans le nez, comme à l'enterrement. On a perdu les doigts dans les... Et souhait où le peuple souverain s'entoure en balanciant, il y a du vent. Il y a du vent qui fait tomber les poires. Ah, les bonnes poires. Les élections sont terminées. Comme qui dirait que voilà les trouvailles faites et qu'on attend moisson. Faut que les électeurs tirent écus blancs et jaunés pour les porter aux percepteurs de leur canton. Les petits ruisseaux abreuvent les grands fleuves du budget, où ce que les malins pêchent, où ce que naviguent les gros, les électeurs font leur corvée, cassent les cailloux sur la route où ce que leurs représentants passent en carrosse avec des chevaux qui se font un plaisir, les salrosses, de se mettre des merdes à mesure pour tenir sous fin palais. Oh! Plein la guerre! Plein les tambours qui cognent la charge! Portant drapion, les électeurs avec leurs gants vont terper dans les chamblées où ce qui moissonneront pas. Feu, qu'on leur dit, ah, ils font feu, en avant marche, et tant qu'ils peuvent aller, ils marchent, je n'aurai pas, le ciel de Rennes, et malgré nous, nous restons français, vous avez cru, germaniser la plaine, mais notre cœur, vous ne l'aurez jamais. Dans la guerre, les tambours qui comme la charge, les balles tombent comme des prennes quand le vent se coule les premiers. Les morts s'entassent. Et sous eux, le sang coule comme du vin. La du portée. La du portée de peuple souverain. Et voilà comment c'est. Pourtant, les bêtes ne se laissent pas faire. Défouer le taureau, il a encore le seigneur de l'abattoir. Mais les pauvres électeurs ne sont pas des bêtes comme d'autres. Quand le temps est à l'orage et le vent à la révolte, ils votent. Hier, la petite chemise, dans un coin de grenier sur une bonne de front, c'est un même gros petit chat. Comme je ne pouvais pas nourrir tout ça, je les ai attrapés d'une poignée d'air douce en leur y attachant une grosse pierre au cou. Puis, je l'ai mis en route pour l'étang. Une fois là, je les ai foutus dedans. Ça fait plus. L'eau a grouillé. Puis plus rien. Il s'était éveillé. Et je suis parti chantant comme ça. C'est la petite chatte Christ qui a perdu ses petits chats.
En revenant, j'ai rencontré une fille qui était en train de pleurer, toute peineuse, et tout en rayon, et qui portait deux baluchons, l'un en main, c'était quelques habits, l'autre, c'était son oncle, c'était un sang de qui. Et je lui ai dit, fille, c'est pas tout ça. Mais quand c'est que ton tio viendra, comment donc tu feras pour l'élever, pour qu'on seulement tu peux l'élever? Et quand même que tu l'élèverais, entre 6 ans et 4 heures, et puis après. Enfant peineuse, il serait peineux. Et toute sa vie, il serait des ceux qui sont contribuables, soldats, et par la tête, et par les bras, et par n'importe bien par où, il serait un outil des ceux pour les sous. Peut-être qu'un jour, lancé de subir, c'est la vie, c'est triste phobie, et s'en irait se jeter à Lyon, ou il se foutrait une balle dans la peau, ou dans un bois, il s'accrocherait, ou dans son 5e, il s'asprisquerait. Est-ce que tu peux l'empêcher de souffrir tant que tu es si prêt à venir? Mon fils, pas donc que tu sois mort. Tu vois, étant est à 2 pas, aussitôt tant que tu viendras, on va le retrouver. Pour une belle noce, c'était une belle noce. Il y avait, oui, d'abord, une jolie mariée. Il y avait de la famille des 4 coins de la Beauce, qu'offrant des cadeaux à pleine corbeille. Il y avait de la mangeaille à s'en foutre. Voilà. Des tourtes à la sauce et des ouéronies, avec un grand petit vin senti qui remontait d'avant le phylloxéra. Ah. Il y avait une vieux pitance. Oh, mais un raconteur de bêtises avait des bêtises. Vous voulez que je vous en raconte encore une? N'ayez pas peur de répondre, parce que si vous répondez pas, je ne réponds pas. Hein. Vous en voulez encore une petite dernière? Oui. C'est mou. Vous en voulez une petite dernière? Oui. Ah ben quand même. Du nom de Dieu. C'est la noce, non? Bon, enfin, celle-là, c'est l'histoire du père Jean. Pas facile à comprendre. Le père Jean, chez nous, c'était le bon vieux qui avait passé son existence comme domestique chez des monsieurs. Seulement, il n'avait pas eu de chance. Les 4 sous qui s'étaient serrés avec du temps et de la misère, ils s'en étaient trouvés dévorés par une vieille canaille de notaire. Si bien qu'ils seraient peut-être morts de faim. Seulement, les bonnes sœurs de l'hospice en ont prise comme fil du jardin. Un homme, ça rend toujours service. Alors, ça fait que le matin, en se levant, il mettait un tablier de toile avec une grande poche par devant, puis il attendait qu'on l'appelle. Il attendait qu'on l'appelle, le gars. Parce que vieux, il était beau à tout, hein. Quand c'est qu'il y avait point du jardinage, on la voyait planter un clou, balayer le sol, faire le ménage. Un jour d'hiver qui tombait de l'eau, c'est là où ça se fait. Un jour d'hiver qui tombait de l'eau, seul, avec la petite sœur Pauline, il voulait fixer un carillon au fait de la croisée de la cuisine. Le carillon, au fait de la croisée de la cuisine. Le nez en l'air, le marteau d'une main, l'autre collé sur le verre ben en place, il se disait « J'ai mieux être malin. Et c'est pour mes pointes que ça me tracasse. Ah, sont dans ma poche. Mais le malheur, si je lâche mon carillon pour les prendre, il va se foutre par terre. » Et ma soeur, les fouets, vous pourriez pas me les tendre. Alors, pour sortir le brave homme d'embarras,
La religieuse va vite à sa planche. Puis tout au rouge, en allongeant le bras, la cafouille dans la fameuse poche. Oui, mais il faut être éparcé. La sœur se trompe, à qui la faute? Mesdames, vu que ça t'est placé, on peut prendre une chose pour une autre. Hein. Si bien qu'on dit au vieux loustique qui a toujours les culottes mal jointes. Mon Dieu, les gens sont bien le mastic. Pas moyen de trouver la pointe. Les vieux pitons, ça raconte de bêtises. Et cousin Théodore qui est au bon marché, les Parisiens, ils sont pas enragés, des chansons pissées dans la chemise. Il y avait des volées de jeunesse maquillantes qui dansent hein, dans les bras, par le cou. Il y avait de l'amusement et de la volante entre les gens d'un guétion, d'autres n'a même pas un sou. Oh, pour une belle noce! Ben, c'est fini la noce! Au revoir! À faire tous! Il fait presque jour! Pitance s'est relevé sur le fumier de la cour, et les parents de Bios montent dans leur carrosse. Si bien qu'ils sont plus que tous deux la sœur. Elle, l'enfant gâté, élevé en ville, et lui, le gros fermier, la cour tranquille, et coq matineux salue le vouleur. Et voilà la jolie mariée qui s'apprête en faisant on a une petite chatte blanche, qui veut des lichottes, et puis des caresses. Et oui, son bonhomme reste dré comme une planche. Planté vis-à-vis le pignon de sa grange, il a relu que le ciel d'un air si étrange. C'est qu'il y chercherait à lire dans les nages la bonne aventure de leur jeune ménage. Et Pierre, mon Charlie, là c'est tout ce que tu comptes. Et lui, s'emportant comme une soupe au lait. Non! Mais regarde un peu le temps qu'il fait, couillonne! Tu vois pas la hargne qui monte? Ça va mouiller dur et ça sera pas long. Mon foin! Mon foin! Nom de Dieu qui est pas en mulon! Le mont Chaillopette qui va être foutu! Allez vite! Mulonnons! Avant que l'eau s'échue! Et la partie toute blanche qui est dans ses voiles et ses falbalas, portant à l'épaule une fourche à deux branches, l'homme tout retourné de se trouver là. Quand il était venu pour lui faire sa demande, dans la petite boutique où se mourait son cœur, elle avait dit oui tout de suite sans attendre, se jetant vers lui comme vers un sauveur. Elle avait dit oui, oui, sans genre, sans malice. Elle dont corps brûlait à l'air des vieux jours, sans d'été défoué comme un vrai supplice. Quand on a un homme, on a de l'amour. Et là-bas, on chante, bref, un carnat, c'est le désir féroce et l'aube mauvaise. Aujourd'hui, qu'elle devrait plutôt être bannaise avec son mari, fin fond des draps. Parce qu'auparavant que tu es devenue femme, elle est devenue femme de paysan. La vie est prise comme dans un courant, entre le foin qui mouille et les vaches qui pleuvent. Les taches s'agripperont au creux de sa couette et mangeront des baisers sur les bords de ses lèvres. Elles sécheront son corps brûlant de jeunes sel, tombera plus froid qu'un alcool guerluette. Les gésines donderont son doux ventre yeux et couche, blanchiront sa peau fine et pâle. Et, vieille à 30 ans, traînant les sabots, abêtée de travail, écœurée du mal, il n'aura plus Dieu pour ouvrir à son tour. Le ciel noir sur les blés, couleur d'espérance. L'esclave, la terre jalouse qui commence par lui voler sa première nuit.